Uani ilanngutami takutissavarput Qeqertarsuarmi avannaani erinarsoqatigiissuit katerisimaarneranni immiussaq. Aasianni kajumissutsiminnik erinarsoqatigiit atussammassuk Arnannguaq Brobergip taalliaa Alianaattoq Kangerluk Nuna erinniortua ilisimaneqanngilaq. Inunnik sullissivinneersut 30 missaanniittut Qeqqata Kommuniata Namminersorlutillu Oqartussat suliffeqarfiutaanni Sisimiuni sulisut Tasiilameersorlu ataaseq imminut toquttarnerup akiorniarneqarneranut suleriatsinut tunngasunik ulluni pingasuni pikkorissarneqaqqammerput. Atorfissaqartitorujussuuarput ulluinnarni, soorlu uagut ineqartut annerusumik sullikkatsigit. Ilinniartut ineqarfiinut 350 missaanniittunut Paninnguaq nakkutilliisut aqutsisorivaat, ajoraluartumillu imminut toquttumik imminulluunniit toqoriartumik naammattuuisarsimapput, tamakkulu pinaveersaartinniarlugit eqqumaniarnerulersimallutik. Arlaatigut taaqqungappata, nuanniilliorpata, arlaannilluunniit nuannaanngissuteqarpata, eqqumaffiginiartussaavagut pinaveersaartinniarlugu imminut toqunnissamik eqqarsaatersulersimappata, tassunga killittoqarsimassappat maluginiassallugit aammalu sapinngisarput tamaat ikiussallutigit, imminut toqunnissamut pinaveersaartitsissalluta. Jeg vil gerne gå med dig op til skolelæreren, min mor. Soorlu nalunngilarput nuna tamakkerlugu psykologinik pisariaqartitsineq annertummat. Aamma nalunngilarput piffissap qaninnerusup iluani atorfinitsik tassami amigaatigiuartussaallugit, taamaammat una pikkorissaaneq siunertarivaa qaffasissumik ilinniarsimanngikkaluarluni. Kisianni taanna inoqatinut qanilaassusermik tunisisinnaanermik, siunnersuisinnaanissamullu taanna pikkorissaanerivoq, taava kinaluunniit imminut toqoriarnissamut eqqarsaatilimmik pinaveersaartitseqataasinnaammat. Det var mig, der havde det dårligt. Det havde noget med mig at gøre. Pikkorissaqataasut qularutiginngilluinnarpaat imminut toqunnissaminnik eqqarsaateqartunut iliuusissanik ilisimasassanillu pikkorissarnerminni iluaqutissarsillutik. Pingaarnerpaagunarpoq taamatut eqqarsaateqartartuni qanoq attaveqaraanni, qanoq maluginiagaqaraanni, tamanna pinngitsoortinneqarsinnaanersoq. Aammalu taamatut qanigisaasunut, ilaqutaasunut, tamanna qanoq eqqartoraanni pitsaanerunersoq periaatsinik isumassarsiorfigivara. Gruppitut taassagukku, uanga suliffinni gruppitut ingerlatsisarama, taava tassani amigaatigivara qanoq oqariartaaseqarnissaq tamanna pillugu. Taavalu qanoq iliuuseqarutta ingerlatsisinnaalluta. Atorluassavara suliffeqarfiit assigiinngitsuni soorlu atuarfimmi Majoriamilu kollegiat elevehjemimi. Ilinniartut ineqarfiini nakkutilliisut taakkulu atuarfiat imminut toqunnissamik eqqarsaateqartunut oqaloqatiginninnikkut ikiorsiisarnertik qangalili ingerlattarsimasartik ingerlatiinnassagaat Paninnguaq oqarpoq. Ineqarfimmi atuarnerup kingorna nakkutilliisoqarpugut, taakkulu aamma peqataapput pikkorissarnermi, taakku aamma sakkussaminnik tuniorarluarneqarput. Inummut ajornartorsiortumut oqaloqatiginneriaaseq uani pikkorissarnermi sammineqangaatsiarpoq. Markus I. Olsenilu isumaqarnerarpoq nipangersimaannartarneq inuiaqatigiinni akiugassarigipput. Tassa imaakkami nipangiussiinnarneq nunatsinni nappaatigaarput. Taannalu nipangiussiinnarneq qanoq, aammalu nipangiinnarneq taanna qanoq anigorutsigu pitsaaneruga. Aammalu taassuma eqqarsaatit taama ittut nipangersimaannarluni nammineq kisimi piginnannginnissaanut qanoq iliuuseqarsinnaanersugut una suliniutitsialaarpoq. Inuuneq toquluunniit qinerneqassappata Makkorsi isumaliutissamik ima oqarpoq. Inuunermik tunineqarputit, periarfissinneqarlutit, qinigassinneqarlutit, taassuma nammineq qanoq kiffaanngissuseqarlutit immersornissaanut. Taanna qanoq atorluassanerlugu, imaluunniit qanoq atornerlussanerlugu illit nammineq akisussaaffigiuk. Aappaalu isumaqalersimaguit aappaa toqqartariaqalerlugu. Taava ilinnut aperisariaqarputit. Sooq taanna qinissavara uffa aappaani misigisassarpassuaqarlugu. Una suliassaq tamatta Kalaallit Nunaanni suleqatigiilluta kivittariaqaratsigit. Taamaammat imaapput imaanngilaq ila timersoqatigiit kisimik qaqissagaat imaluunniit kommuni imaluunniit politiit kisianni tamatta. Kaagiliullaqqinnequsaanneq Danmarkimiinnaq ingerlanneqarneq ajorpoq. Angerlarsimaffinneriusaa amminajugaqartut nuannaarneqarluartumik kaagiliullaqqinnequsaatsinneqarsimapput. Afdelingit tamarmik immikkut unammipput. Taava namminneq toqqakkaminnik aamma iffiorlutik. Nuulut, amaat, ulut, orpiit, makku. Suliaqarama taava kingusinna sulisut isumatsinnut ilusilersuqaaq. Najugaqartuni taamatut unammiuaartitsineq nuannaarneqarluarpoq. Iffioramiutoqarama ukiugami tiivissinnarlugu. Alianaarputit? Alianaalaarpunga poolerlioratta. Naqittaavit? Naamik, naqittuannguaq taanna. Sanavoq ammalorsarparput taamaallaat. Sanavorpunga. Mamartarami taanna kaagiliaraq. Qanoq ippa taamatut kaagiliorassi, ulloq qanoq ilinniippa? Uannut nuannerpoq juullilernerani taamatut imaat ataatsimuualaarluni. Kaagiliullaqqinneqqusaannermi igaffimmiut aamma pisariaqartinneqarsimapput. Qajuusat, sioraasat, seqquluttut atorsinnaasaat tamaasa ilioqqaqqissaarpagut amerlassutit afdelingikkaarlugit naammassiniarnikuuagut. Taakkua iluatsissuataarput atortussaat tamaavimmik ilioqqarlugit. Eqqaalaassavara sivikitsunnguamik uanga Marianne Petersenip B-miittut ippassaq ajugaanikut mamassusiliinermi uanga ilinniartitsisoorinikuuara 80-ikkunni ilinniartuugallarama. Tulluusimaarutigersuataartarpara taanna ilinniartitsissutaa uanga nangeqqinnikuullugit tulluusimaarnalaanngitsuunnginnami. Periusaatigut, mamassusiliineratigut, ilusilersuineratigut, piginnaasaqareersut tassani malunnarput, suli puigorsimanngilaat, nuannersuarput tassani. Piginnaasaat atorluarnikuugatsigit maani najugaqartut. Ippassarmi pooluliasi sumut atussamaarpisi? Nunguuvoq ippassaq. Amerlalaattunnguugaluaq. Mamarsaatigippallappaat. Afdeling D. Mamassusiliinermi ilusilersuinermilu tunngavilersueqqissaarluta toqqaavugut. Tassa mamassusiliinermi Marianne opskriftiutaa atorneqarsimavoq. Tassanilu torrallaqqissaarlugit tamarmik ammaloqqissaarlutik assigiiqqissaamik sanasimavaat. Mamassusileeriaatsimi mamarluinnaqqissaartumi normu etsinngorput. Afdeling B. Tassami mamassusileeriaatsimi malugisinnaagatsigit kaageeraliasi. Pinnersaatai tamarmik torraqqissaarlugit mamassusaalu manngerpallaarani aqippallaaranilu Marianne oqarneratulli eqqissaarlutik. Taavalu ilusilersuillaqqinnerpaani neriusaamut tunngasunik sanasimallutik juullerpaluttunillu taavalu kalaalerpaluttunik sanasimallutik. Assigiinngitsut pingasut allanik allaanerullutik torrallaasimapput. Taava ilusilersuillaqqinnerpaatut Tiikkormiut ajugaallutik. Ilumummi. Juulleriartornerani Neriusaami pisussaqaaluppoq. Aaqqissuusartunillu Jens Kuutaap pisussat ilai ima eqqaavai. November 30-ni julemarkedissaagut, julemarked tamaani ingerlatissavarput, tamaani sanalukkat assigiinngitsut tunineqarumaarput. Taava decembarip aappaani nerliiviliarneq ingerlanneqassaaq nalunaaqutaq marlunut. Taava decembarip 12-ianni qiortaqatigiinneq. Maani illorsuarmi tamarmik ineqartut ilaqutaasullu maani ataatsimut inersuarmi qiortaqatigiinneq ingerlanneqassaaq. Qulingiluaniit, imaluunniit arfineq-marlunut qulingiluat tungaanut. Taava julefrokostissaagut sulisut ineqartullu. December 14-i. Nalunaaqutaq 12 pingasut tungaanut. Tassani aamma suaarutigineqartarpoq ukiumut ineqartutsialak aammalu sulisutsialak. Sådan, og så træder du lige væk, så jeg kan se det. 1,67. Yes. Og så skal vi have en hørprøve. Nunatta oqaluttuarisaanerani nunatsinni sakkutuunngorusuttut Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani ulluni pingasuni, tassalu novembarip ulluisa 18-ianiit 21-anut siullerpaamik misilitsipput. Misilitsinnermi nakorsat inuup peqqissusaanik misissuipput, soorlu tutsarissutsit ilaalu ilanngullugit misissorneqaramik. Man skal tale med vores læge, man får en synsprøve. Misilitsinnermi sakkutuut nakorsaat oqaluunneqassaaq. Tassani isigisat qanoq pitsaatiginersut misissorneqassallutik aamma tutsarissuseq misilittarneqassalluni. Taassuma saniatigut minutsini 45-niit akunnermik ataatsimik sivisussusilimmik silassorissuseq misilitsissutigineqassalluni. Tamakku tamarmik naggataatigut naliliiffigineqassapput. Tassanilu inummut ingerlaannaq paasissutissiissutigineqassaaq sakkutuunngorniarnissamut piumasaqaatit naammassineqarnersut naammassineqannginnersulluunniit. Misilitsinnermi timip piginnaasaanik tassa qasujaassusermik misilitsittoqarneq ajorpoq. Taamaammat qasujaalluinnarnissaq pisariaqanngilaq. Danmark og danskerne kan føle sig sikre. Sakkutuut iluanni sakkutuut suliaat assigiinngeqaat. Soorlu nunani allani sakkutuut, imarsiortut, timmisartortartut, sillimasut ilaalu ilanngullugit. Tamannalu Sisimiuneersup Naja Kleist Sørensenip ukiuni kingullerni 18-ini sakkutuujusup ilisimalluarpaa. Flyvevåbnimillunga tassa F-16-imi sulilluni pissanganartorujussuuvoq, aallaqqaammut takugakkit eqqarsarpunga naa ilikkarnavianngilakka taakku issialluni F-16-imit eqqarsarlunga naa ilikkarnavianngilakka suna tamaat atugassat, kisianni pikkunartorujussuuvoq nuanneq. Nukappialuk Kreutzmann aamma Sisimiuneersup suna ilaatigut suliarisarnerlugu ima oqaluttuaraa. Tunuavannarpianukarpugut 79 breddegrad tikingajaavillugu angalavugut Tunumi kangerlugit tulleriiaarlugit tamapajaasa takuagut. Siriusikkut ikiorpagut Djiboutini ilioraalluta ukiumut atugassaannik. Taavalu Ittoqqortoormiut qinnguanukarluta aamma kangerlugit tamaasa alakkarlugit. Maa taanna nuannernerpaaq. Ulluni pingasuni sakkutuunngorusulluni misilitsittoqarnerani arnat angutillu. Yes. Og så skal vi have en høreprøve. Der skal vi herover og sidde. 18-iniit 30 tikillugit ukiullit kajumissutsiminnik misilitsittut katillugit 42-upput. Taakkunanilu 42-ni 22 Danmarkimut atuariassallutik. Kaptajnip oqaluttuaraa sooq kalaallinik ilinniartoqarusunnerlutik. Ja, vi vil i virkeligheden, vi vil jo gerne have, hvad hedder det, så mange gode og dygtige unge mænd og kvinder, både fra Danmark og fra Grønland. Arnat angutillu kalaallit qallunaallu amerlasuut sakkutuunngortikkusuppagut. Kalaallit Nunaanni najugaqaraanni Danmarkimut misilitsikkiartornissaq ungaseqaaq. Taamaammat Danmarkiliaqqaarnani misilitsittoqarsinnaanera sakkutuunngorniarnissamut ajornannginnerulersitsivoq. Kalaallit sakkutuunngornissaanik sakkutuut ima kajumissaaripput. Siunnersuisinnaavunga søværnimut soorlu sulerusussinnaassasut kaammattorlugit værnepligti tigusinnaagaat nuannersorujussuugami suliffeqarfik angisoorujussuugami ullut taakku tamarmik taamaaginnarneq ajorami ullut tamaasa allatorujussuaq nalusarparput susoqassanersoq. Taava misigisassat allarujorujussuit misigalugit nuannersorujussuuvoq. Inuttumi ineriartornarpoq. Assut ineriartornarpoq. Imminut killissat qaangerujussuarlugit misilisaqattaarpunga. Taava imminut ilikkarnartorujussuuvoq qanoq namminiinnerluni taavalu sapernasorisat sunaaffa sapernagit. Misilittagaqarpat pikkunartorujussuuvoq aamma imminut misigissutit qanoq innersut ilikkassavaat. Og qallunaatut disciplin tamakkuuppassuit ilinniartut pikkunartorujussuuvoq. Misilittagaqarpat taava imminut takutillutik aamma uagut arnatut sapinngilagut qaa arnat tamaasa tamarmik iserniarli. Så er tiden gået. Tak skal du have. Så, hvad hedder det, så retter jeg lige den her. Og når jeg er færdig med at rette den, så får du resultatet. Og så kommer du ned til lægen, og så gennemfører vi så helbredsundersøgelsen. Ukioq manna Nuummi misilittoqarpoq. Aappaaguli ilinniarnertuunngorniarfinni tamani ilinniartunut saqqummiisoqarnerini tassalu uddannelsesmessinik taaneqartartuni misilittoqarsinnaasasoq kaptajn Dennis Rasmussenimit oqaatigineqarpoq. Nuannersorujussuuvoq, kammattaartornartorujussuuvoq. Naluguit ingerlaannaq kammattaaralugit allatorujussuaq qanoq sammenholdeqarluni. Taakkua immaqa nuannernerpaavoq taavalu aallaasini pinnguannaalittaratta aamma. Nunatta ameriviani qamani amerpassuit assigiinngitsut amiutigineqarput. Juullernissaanut qaammataannanngulerpoq juullimullu tunissutissanik pikineq aallartillualereerluni. Makkumi atorlugit tunissutissanik mersorneq arnarpassuarnit soqutigineqartarpoq. Uku ammit ilai tassami kusanartorsuarnik akoqarput. Kisianni ilai soorlu takusinnaagipput kajorujuuttortaqarput, sungaarujuttortaqarput, tassa tamakkuusarput qalipattakkagut. Tassa imaat naturalit ingerlaqqinneq ajorput, qalipakkajuttarparput tamakkua. Tassa uningasuutigut annikitsuarakasipput, ikittuarakasipput naturalinik taasakkatsinnik qalipanneqanngitsut. Ameq una tassa ameq qalipaateqanngitsoq illoqarfinni amerlasuuni amigaatigineqaqaaq. Amigaatigineqarneralu peqquteqarpoq. Tassa uani isumaqatigiissumik ingerlassimasumi Copenhagen Fyrremi isumaqatigiissuteqarnerput oktober 31 unikpoq. Tassa imaappoq uagut nammineerluta amernik akiginiarnerput ingerlalertussaavarput. Aksel Knudsen nunatta ameriviani ammit akigisassat misissuleruttorpai. Tassa uku tamarmik misissortissavakka, uku aataa aallartippunga. Una aataa tassa tikippara. Maat. Papiska. Sineriammi amernik piniartoqallattaasartoq Ameriviup pisortaata oqaatigaa. Tassa siumoortumik inniminniissaqartaraluarpoq kisianni oqarfigisarpagut tassa neriorsuerusunnata ammit siumunga tunniunneq ajorpagut massakkut. Tassa tunisassiat peqqutaatillugit qanoq sukkatigisumik tunisassiorsinnaalluta tassa taanna aalajangiisuusarami amernik avammut avammut akigisassagut immaqa nunatta iluani. Tassa nunatta avataaninngaanniit uku akitsorterissinermi peqataasarnikkut massakkut apersuisorujussuupput qanoq amiuteqartiginersugut. Kisianni taakku siumut neriorsuinata oqariartuutiginikuuagut. Pissangatigineqarsinnaasorli tassa juullertinnagu una amigaatigineqaqisoq pisiarineqarsinnaalissanerpa? Tassa neriuuteqarluarsinnaapput tassa imaakkami siornatigut ammit nutaat tamaavimmik nunatsinni akitsorterissinermi ingerlateqqinneqartarpoq Copenhagen Fyrremut. Massakkut nunarput siulliuttussaavarput tassa neriulluartussaassapput. Siunniussaqarpugut tunisassiat siulliit tassa decembarip aallaqqaataata missaani sapaatip akunneri siulleq decembarimi naatsorsuutigaarput siulliit tassa takkussuutilissapput. Ukiut 20 sinnerlugit una amernik errorsivik atoreerluni ajortissimavoq. Tassa una Tunisassaarnitsinni pingaaruteqartorujussuuvoq amik pitsaassaaneq aamma inissiisarami. Tassa nalinginnaasumik amik qitulisaareeraangat panerserneqareeraangatalu orsussaq sinneruttoq meqqivinni taavalu amiani maminganilu tassa taakku maskiinat piiartarpai. Qanorlu qalipatassat? Tassa qalipatassaapput ila, taava ila immaqa natsoraluut suliassaasimassappagut, soorlu qalipaateqanngitsut. Ila qalipatassat ajornerisa. Tassami kusanarnerisa taava natsoraliissapput, soorlu qalipanneqanngitsut. Uku suliarinera kaavitsissaammat soorlu kaavernerani qalipalliilluni taava uku ikkussortarparput. Tamakkoqanngikkaanni taava imusoortarami amia. Nunatta Ammeriviani sulisut juullertinnagu nassiussinnissaminnut ulapputileruttortut qimappakka.